Hola chicos y chicas, estamos aquí. Estoy como un tipo una selva. ¿Y qué estamos haciendo? Porque escuchan los sonidos. Estamos haciendo una fogata, pero creo que no estamos saliendo. Primero la intentamos hacer nosotros, los niños, pero fue una ruina total. Y ahorita los adultos nos están ayudando. ¡Sácate! ¡Sácate para allá! ¡Sácate! Los perros. La arañita. ¿Dónde? Bueno, estamos aquí intentando hacer una fogata. Primero la intentamos hacer nosotros los niños, pero fue un total fail y ahorita los adultos nos están ayudando. Vean, como que está quedando. Vean, que venga. Creo que no se ve casi, pero en este puesto es donde vende mi abuelita dulces. Y estamos haciendo ahí la fogata, pero fue todo un fail, no quedaba. Le echábamos leña, todo, y no quedaba. Ahora sí, este es para YouTube. Es que estaba grabando, pero por accidente no fue para YouTube. Ok, no te hagas esa cara. Hola. Miren, por aquí es la casa embrujada. De verdad me da muchísimo miedo. Aquí vinimos a buscar leña, pero sí encontramos, súper poquita, pero encontramos. Y al parecer sí está quedando. Voy a cortar tantito el video y cuando ya esté lista les hablo. Perdón, porque casi no estuve subiendo videos. Es que estaba súper preocupadísima en mis cosas. No había hecho casi la tarea. Estaba súper enfocada en mis cosas y no pude hacer la tarea. Ahora sí. Los veo ya cuando esté lista la fogata. Aquí nosotros los niños también estamos ayudando a la fogata. Ay no, está súper feo hacer esto. Este sí es para YouTube. Qué chido. Uy, tengo miedo. Ahí está, ya lo metí. Ahora sí, los veo cuando ya esté lista la fogata. Bye. Chicos, ahorita fueron por unos banquitos para que nos sentáramos. Yo estaba pensando en poner unas maderitas así y ya sentarnos ahí, pero dijeron que bancos, así que bancos. Ahora sí los veo cuando ya esté lista la fogata. Adiós. Chicos, ¿qué creen? Esto se va a descontrolar. Esto va a estar súper bueno. Es lo mejor de mi vida. Ya que así está la fogatita, bueno, ya de hecho ya está prendida. Y mi papá va a ir rápidamente a dejar a los perros chiquititos. Y rápidamente va a pasar a comprar una cajetilla de bombones. Bueno, una bolsita de bombones. Y vamos a tomar unos palillos. Y se los vamos a enterrar a los bombones. Y vamos a comer riquísimo. Los veo cuando ya estamos comiendo. Bye. Oye, híjole, ya está la fogata. Cambio de cámara. No, ya está la fogata, se las voy a mostrar, no sé. Ahí está, pero los bombones todavía no llegan, apenas van para allá. Está loquita. Apenas van para allá. El video va para YouTube. No. No. Chicos, me estoy viendo amarilla de que ya está la fogata. Solo falta que lleguen los bombones. Hola. Ahí está, ya más falta que lleguen los bombones, está súper calientito. Adiós. Chicos, ¿qué creen? Se van a ir en camioneta los que van a traer los bombones y va a ser súper rápido, súper rápido. No, oye Emiliano, Tío, ¿quieres salir en el video de YouTube? Ya quiero salir. Ah, no, ese era para la cámara normal. Bye. ¿Quieres salir en el YouTube? Abuelita de Batman. Abuelita, soy tu nieto. Bye. Mi primito Emiliano quiere aventar un ratón a la fogata y se va. A ver, echa otro para YouTube. Miren, echo uno. A ver, yo te diría que salgas de ahí, por favor. Echo uno. Echa otro para que se vea. Rayos, señorita. No se ven. Miren. Está loco. No, ¡Eso fue lo mejor! Parece científico ahí. Yo soy científico maniático. Voy a cortar el video porque esto se está descontrolando. Chicos, acaba de salir una volando hasta allá y casi quemaba a ella. No, en serio. Ay, Dios, no. Ya, adiós, esto se está descontrolando. Esto no puede salir en cámara. Esto no puede.
esto no puede salir en cámara. Miren a los chiquillos. Me aventó otra cosita que son ratoncitos. Me aventó otra. Adiós. Chicos, voy a aventar un ratoncito a la fogata. No se ve, ¿verdad? No se ve. Yo me voy. Ya, niña. Noche. Te van a dar un... Ah. Sí prendió. Ya, voy a dejar de grabar y ya cuando llegue ya los bombones ya. Chicos y chicas, voy a apagar la tableta porque, bueno, la camarita, porque si no se le va a acabar la batería. Y es que le dejo en pausa y la apago y se borra todo, y se borra el videito y ya se sube solito al internet. Entonces, voy a dejar de grabar tantito. Voy a ¡Está apagar- loca! No es cierto. Voy a dejar Algo en la mente. de grabar tantito y si ven que se sube otro video es porque si no me agarro. Algo en la Bye. mente, no se